abana kitogo chikobarenda ka egento nanyorire nabatebia mapema ing'anka gende sukuru chi primary ibere nagenda kana agenda chi primary sukuru ibere entang'ani nkanyora asa abaiburi 50 abaiburi abagakamba renga bari abagakamba bere nachire emekutano ya abaiburi chisukuru bagakamba ariko chisukuru egento gioka you must register. It's different na ngariri kwarenge ko sena chive oikome member ya SHA na SHA you go register is free unless you kwenda se cyber usikwenda se facility etari ya serikali chicho nchiyo pibono ngale ko simba bakwenda mwatene neke nyoreke kiga ga maana atwa ondoka ani na baswati ababake ntobwata abagotwa maene nje na reta tata byara bakwa mweri kya toko nyomo ngina chande kete nyomba yani bakata bwati yo gosokira ne bintane kire na maene tole bon aba community health promoters no ene tage kaibere mokumetine mobwate pressure ya ntokane tia masabo abaiga babatebi buna momenyete amangana ababaye aikerekera omuntu aya naramana asobogima bwine nsei abantu baminto amayene pressure nero nesukali ekere pressure oro omuntu kwamanya kobisa buna bana chinga kinchira oro abanyagitari baetete omuntu omaye bateba ng'ango ende kopimwa ongo ende kwae pressure Ejingu kwanira abana twatari kenyora lakini konyora abana babwati birth certificate abana kitogo chikobarenda ka egento nanyorire nabatebia mapema ing'anka gende sukuru chi primary ibere nagenda kana agenda chi primary sukuru ibere entang'ani nkanyora asa abaiburi 50 abaiburi abagakamba renga bari abagakamba bere nachire emekutano ya abaiburi chisukuru bagakamba ariko chisukuru egento gioka you must register. It's different na ngariri kwarenge ko sena chive oikome member ya SHA na SHA you go register is free unless you kwenda se cyber usikwenda se facility etari ya serikali chicho nchiyo pibono ngale ko simba bakwenda mwatene neke nyoreke kiga ga maana atwa ondoka ani na baswati ababake ntobwata abagotwa maene nje na reta tata byara bakwa mweri kya toko nyomo ngina chande kete nyomba yani bakata bwati yo gosokira ne bintane kire na maene tole bon